Honorable Father, Lord, I come before you this morning, Jesus, to thank you so much for waking me up this morning, Lord. Father, it is so dark out the door, but what choice do I have, Lord, but to get up and go where I have to go, Father? This morning, you know the special plan, Lord. Father, the plan is to go up to the embassy, Jesus. Father, I've gone there nine times already. Father, please don't make dem deny me one more time. Peter deny you three times, Lord. I don't know how you manage it. Father, dem deny me nine times. It is heartbreaking, but I'm giving it one more shot, Father. And Father, this time I have to get through, Father. I have so many things planned for this visa, Jesus. Father, they're giving away 1,000. Father, if dem don't give 999 people, Lord, make dem give me it. Lord, not trying to be selfish. But Father, my auntie seh she line up one likkle work over there for me, over in the Bronx. Father, I want to go get the work. 'Cause firstly, I'm gonna have to pay back Mr. Django his taxi fare for bringing me down here, Lord, 'cause, you know, Saint Thomas to town and no bus not running this hours. And Father, I see the girls dem down here in the long pretty hair, Lord, the Peruvian and the Malaysian, Father, dem so dear down here in Jamaica. Father, I cannot afford them on a normal budget, Jesus. I want to go over there and buy some for myself to come back and look hot and be on fleek. Lord, the pickney dem fi go back a school, the eight of dem, Jesus. The eight of dem a go a town school, Father. And as much as our country dem come from, Jesus, I want dem to look good inna dem Hush Puppy shoes and dem JanSport bag. So, Father, I want to go over foreign to buy them because the father not helping to take care of them down here, Jesus. And I can't afford to be buying the other little JanSport and the next one dem, Father. Dem don't last long. Father, I want my pickney dem to blend in with the pickney dem from up at Norbrook and Cherry Gardens and look like dem a town people too. And yes, Lord, I want to just say that I take the plane. I want to go on the plane and take some pictures. And I want to do a whole heap of things. And Father, I want to play in the snow. Yes, I plan to go in the December time. I want to play in the snow. So, Father, I have a whole heap of plans for this trip. Father, please don't make dem deny me it. Lord, I begging you. Father, please don't send me to the window where the woman a give weh the whole heap of green paper dem, because the only green paper, Jesus, Lord, that I want is the Benjamin. Father, please help me out, Lord. You see and you hear my cry. Me is begging you. I want to come back. I want to come build up my chicken coop bigger. I want to put a taxi pon the road, Father. I want to do so many things. Give me this one opportunity. Father, I promise you, if I get this visa, I'm not going to run off this time. I might go and come back a few likkle time, and I might run off eventually. Depends on how things work down here with the tax package and all of that. But Father, for now, I promise you diligently that I shall go and come back. In your precious name I pray. Amen.